Machinery and General Dealers kupwekesa ulimi komanso value addition pa mtengo ozizira. Kasulo yedzekani yakwana nthawi yogwiritsa ntchito zida zamakono. Ife ya Supreme Machinery and General Dealers timapezeka ndi katundu osiyanasiyana monga ma maize sheller, ma groundnut sheller, ma thresher opundira mpunga ndi soya, ma rice mill, ma solar water pump a 3 inches ndi ma solar panel a 400 watts, ma handheld power tiller, tilinso ndi zina monga ma peanut butter making machine, ma chaff cutter, ma grain crusher opangira ufa ndi chakudya cha nkhuku ndi zina zambiri. Shop yathu ikupezeka ku area 43 sector 3 pafupi ndi area 43 sana moyang'anizana ndi Thokozani Catholic Private School. Phone 0984 519 062 0883 431 321. Tiwandreni ku program ya lero ya gwede kugamba nkhani zimene zikuchitika, nkhani yake kuonetsetsa kuti inu mwindi uthenga oyenerera poti masiku ano olankhula ngochuka nkhani zikachitika akambe maganizo awo ena akometsere pomwepo ena akambe ndithu mwina zoyipisa enawo. Ndife timabwera tikufufuza bwinobwino tikambe kuti zikukhala bwanji, komanso nkhani zina kungopanga observe kuti kodi zikuchitika ndi ziti zoona zenizeni ndi zili, komanso nkhanizo kuyikapo maganizo athu kudzudzula zimene sizikuyenda komanso kuyamikira zimene zikuyenda. Ine ndi Selina Dumbula amene amazukuta nkhani pa program ineyi. Bambo Steve Kondo Banda manthawi zonse tinawonso program ya lero mndilole ndiwalanditu kondwera kuti mukadali pamenepo kuyitsatira Mibawa Television komanso makamaka program ineyi ya gwedegwede. Ndikulandireni ku program ya lero Bambanda. Tathokoza After kuchokera holiday Easter kuli nkhani koma nkhani zina zomwe muli chitidwe kuti mwina munthu akasowa akumapezeka kuti mwina wamalira mwina so tinaona Easter pa nkhani zina inachitika ku Lilongwe mtsikana wina koma apolisi akufufuza akufufuza gadi wina pa building wa magonayo palankhulidwa zambiri sitingalankhule anthu anajaja ena ndichoncho vuto la dziko lapasi timaweruzana mopanda kumvetsetsa kuti kodi zaenda bwanji kuti bwanji ukhali pasi nkuchimvetsetsa kodi ichi kuti bwanji nanga sivuto omwalira alibe mawu salankhula komanso kuliwondeso mtsikana wina wapezekaso atamwalira ku lodge weekend yomweyi zolankhula zambiri ndikamba kale kuweruzana pakati pathu kulankhulana mothamawu zomvetsa chisoni kuti mwina tikupeza kuti munthu akati wasowa kena kupezeka kuti wamwalira sizabwino ngati pali zovuta tiyeni tizikambiranani tisamafike saizi yochotserana moyo tisafike saizi yochitana chipongwe kunyozana olo kapena kumenyana fazimachitika anthu akayambana ena amagaza ndi wongochotsera moyo ena ndikammenye ena nichite chipongwe ena ni mulankhule mbene ndingamulankhule wina ningo sanganditero kumakhala sanganditero nangopita basi Friday kwambiri kuzokhala kuti wathana naye munthuyo wamulankhula chipongwe chosiyana koma chodza mawa sichidziwika koma dzafuna ndo madzaganiza kuti mawu aja ndalankhula kuti yani nde tiyeni tidzikondanani izi zopereka chiopsezo tipempha kuti apolisi adafufuza ndopeza gwero lenileni chikuchitika ndi chani makamaka kumbali ya atsikana aliponso anyamata yapeza kuti ayi mwina wamwalira samangoziyang'ana zinthuzi koma tizoona kuti munthu uja akasowa kena kuwamwalira wapezeka atafa chikuchitika ndi chani pakati pathu kodi tikuphana ngati tikuphana chifukwa chani pasifuka zake ndi ziti pasifuka zake ndi ziti koma tisaweruzane tisalankhulane chipongwe tisanyozane tikhaleni mwachikondi chikondi nde chofunika chimabweretsa mtendere kwambiri basi zaketu zing'ono tendiziyang'ana ni greater picture yomwe tachitana bwino ndi munthu ukuzowa kuti pamene inu munaloyipa pamene muloyipa tsiku la munakhala bwino kwa inu maziwa tendiziyang'ana ubwino wa munthu uja sanachite chipongwe sanamulankhule maotani osakhala bwino munthu akamakuzani zoyipa za wina lilipo tsiku lina munthu ameneyo anapanga ku benefit kwa munthu anakhalapo wabwino koma tosefe makhopoti lilipo tsiku omwe wina akanakhalapo wabwino kwa nzake chinthu chaching'ono chisamononge tisasokoneza izinthu zabwino zambiri ndetisaphane chonde chilidowu mokupemphana mala zanga tidzikondana sizokhala bwino sizokhala bwino ndithutu chabwino tiyambepo nkhani zathu Bambo Banda tili pa ground sipali bwino any business au pchezo ratseka mashopu lachinayi
lachinayi sabata lino nkhani yomwe ikubwera pakati pa mawiki miyezi iwiri anthu ochita mabizinesi anakapereka kalata yawo kubungwe lotolera misonkho la Malawi Revenue Authority. Kunakhazikitsidwa ndondomeko ina paja omwe tikagula mu shop pali kalisiti kena komwe kamatuluka m'machine ena matimati EFD, electronic fiscal device, komwe amakupatsani kamene kwa mashopo onse amene akhale nako, ndipo munthu ukagula katundu kupatula lisiti lokulembera ndi bobeni amayenera kuti akupatse kamene kuifanya kuti boma lija kudzera kwemwe limatolera misonkho limawerengera bwinobwino za katundu amene nde zimatha kutheka ena amana yayi ndikuleti weekend EFD kapita tikukupasani lisiti malinga ndimene makambirana pakati pano koma kakupezani imatha kukhala fine taona anthu apereka fine business osiyana ndekwabwera kuti electronic invoice system imene ndiyatsopano yomwe anthu amabizinesi iwa akuidandaula kunena kuti ndondomeko imene ndio wapweteka pa msonkho akatengera ndi business yawo mmene matani imayendera mmene kukhalira ndokhala kuti drama zonse tikuzikolola kupita kuchani ku msonkho sokhanga tiziyambira paboda polowa katunduyo mpaka kuzafika ku shop chifukwa kwemwe kuzikhala kuti iwo izikhala kuti akuwerengesera in real time muzinthu zawonso komanso kupanganso nkhani yotolera misonkho izikhala kuti apanga improve koma anthu a business iwo akudandaula nde anakasiya kalata yomwe I think mayankho ake ngati afika ponena kuti tseka ma business lachinayi nde kuti mayankho sanabwere nde kuti sanakambirane koma ili njira imodzi yomwe ati boma layika pofuna kutolera misonkho siyana koma ana business akuona kuti yaonongera business yawo yaonongera capital yawo komanso ndo business ngasiku yenda mapito ake munthu umayamba kumwina ngati unali ndi antchito 4 umayamba kuchotsa ina kunena kuti sindikwanitsa ndikhale ndi antchito ndo amene achaso akakhalaso panyani pa ulova komanso iweyonso mapuza kuti business ikulowa pasi chifukwa chomwe chitachitike nawonso mitengo akweza pofuna kuti zigwirizane ndi misonkho akudulidwa ichi so munthu uyu amene akubwerayo kuntchito malipiro akatsika kale fuel wadula sonse ma transport ndodula katundu wapa khomo wina ndi wina so ndrama yopeza kuti akaguleso katundu osiyana kandi zovala kandi sapato kandi ma spare parts ikhala kuti ndiyo muvutirapo ndekuti business ujasa makhala kuti apange chani affect so a business saname ndi misonkho enda kulimita asiteso pachaka ukuyenda kutani ndekubwera sonkho so walenti so zilipo so peza kuti pa trouser limodzi kuti wine 5 kwacha so sukuwina boss ngokangati kuti sonkho akamba kudulira pa border polowa muno mpaka nakafika kuno mpaka nakathera kulenti asite nawonso akufuna so emaleka emadula sonkho mungati sonkho ngati pa shop imodzi pasiyana ngwe wala sonkho winawo ndi ukumbukira koma so ndizinzofuneka kukhalira na pasi ndikuona kuti kodi zomwe tikupangazi sitolowesa pasi mabizinesi anthu ambiri sali pa ntchito anthu ambiri apanga mabizinesi ntchito zambiri zidatha makampani ambiri adatsekedwa kodi amene wasiti apweteka ndi mashopu akunena kuti sabata ino lachinayi akhala otseka suti anthu akuda okha yayi komanso amwenye atsekera limodzi mashopu awo ndi sizapanga zogwirizana kasagwirizana ena akoza kutsekula imene waimverera yana ngasi ndufulu wa democracy koma zikhale zabata ndi mtendere sakeza chipolowe ena sapezirepo zipolowe yayi kupezerapo mwayo ufuna kubera anzawo kapena kufuna kuphwanya zinthu zina ndikuti chitetezo nachonso chidzakhala chokhwima kwambiri pa tsiku limene ndengati akupanga adzatseka mashopo awo ngati think ndota agwisa ntchito ndondomeko zoyenerera koma akuba musalowerere izi zisire na inaje amashopo akuona mavuto ni ndani ndiwo ndendo funika so kukambirana chinthuchi kuti kodi amashopo akudandaula mota maso pena mwina boma limata kukhandira nkoloyenerera koma mwina chifukwa choti sili kupereka nkoloyenerayo cha abiza cha samadziwa ndendo funika kukambirana koma misonkho nde ikubandula sakuna banthuwa munthu sakutsala o even mtengo akama utsuloda akwanise za misonkho anthu ukandika kugula munthu sakutsala njiri chose munthu sukutsala njiri chose ndama yose kuboma ndezima khulisa tizikapita kuboma anthu akadzinjira akapangeso zawo pamenepo pasogera ntchito zoyenereranso ndalama vevo kavuto mafuta wapitirirabe kusowa mafuta
khala kupita bekuso Easter FA athu akhalira palaini filling station imwina ngopeza imodzi sizabwino tikudziwa kuti nkhondo ilipo sinathe koma ndondomeko zanji zomwe kuti mafuta awa asamasowe ndi pamene pali chani pali funso chifukwa chokuti mafuta awa akamasowa zopangisa kuti anthu ena azikapeza pa black market pomwe kufika 15,000 pa lita bilizi ama filling station ena amagulisa mafuta kwa zigubu sakuchita bwino kuli ama filling station ena ayika ndondomeko zabwino kuti afika filling station anthu sakuchedwa tayamikire pa filling station angapo anthu amanga zozindikira timitsa magalimoto azolowesa ka 55 ma fix station ena mapampo sagwira ntchito fix station ina pampu imodzi igwira ntchito yomwe anjinga yomwe yazigubu amachita dala ena naona pena ameraso aziyenda zona mapampu kuti zikhala banje amachita dala kusiya pampu imodzi yolinga zikhanga pali chipwirikito azitha kunthirira wina wachigubu so wachigubu uja akumakagulitsa mafuta pa black market 15,000 ndekuliso ena kuli anjinga ena akumathira bwino ndekuli anjinga ena so chomwe chachitika anthu asiya process yonyamula chigubu ichi amagulitsa anthu anjinga katenge tikupopa ndamakathira amene muja ndikukapopa ndikubwerera sopalaini ukasegula filling station yake naye ndikubwerera sopalaini okusiya unyamula anthu business yomwe alowa anjinga ndimeneyo ndemwinaso padzikhala sizoti tingapa ngemaki imene ndiyo vuta chifayiyo ayo fix station video ayo fix station ina aukapo pamos mafuta athakale kapena bwera pomwe pachi so mafuta kubomako mafuta akudula komanso akusowa ngati kufa pawiri maona zipatala ndimaona chipatala china chakati chikukanika mpaka nakuti ambulance yende chifukwa nkhani ya mafuta so mafuta wakamasowa amasokoneza ntchito zambiri so matransport akwera facha kudula kwa mafuta komanso akamasowa akumankira bena madulisa anthu aja mara kuti mafuta tagula pa black market watagula filling station so zipangisa kuti moyo ukhale wovuta anthu akukhala mawa zosiyana-siyana ndondomeko zosayenda kuli apolisi ena akumathandiza ma filling station nkhani yabwino ena akumasowa wathandiza ma filling station mwina chisawa wacho kumabwerapo sizikuyenda komabe pemphondo lomwe lija loti pamene mafuta adula sizingathe kuyimitsa inu boma simungathe kuyimitsa misonkho yomwe ili pa mafuta which is 1.9 ija mwina mwechotsekaye podikirira takasema kuti mafuta zatsika nde pa nthawi inoyo misonkho imene mungayichotsekaye ma levels amene kuti anthu miyoyo yawo ikhalebe pabwino chifukwa zapangisa mitengo ya zinthu kudula kwa basi fa munthu sungakagule tomato kwa vumbwe udzagulise mtengo mota utagula transport yokwera singayende boma lilibe basi boma lilibe loli yoti manyamula anthu so anthuwo amagulaso mafutaso nde amalondaja nawonso akaphinjika akumaona kuti chinthucho nde mwina mutatsitsako ndi 2,000 kuchosa maleve amene kuti mwina mafuta atafika chamma 4.8 kapena 4.9 kapena 5,000 amene kuti achoke pa 7,000 pa 6,600 nde kuti zikhoza kuthandizabe pang'ono kuti timitengo ta zinthu titsike even transport itsike zikhoza kuwathandiza anthu nde zoma kudandaula Malawi tamvereni ndipo mwamvetse ungoti chakuti chavuta kuchinyamala chika pa nsonko chakuti chika pa kuti ndezi makhumudwitsa zokuti akamaona ine akewo ali kuntundawo akunjoya iwo sakuvutika ndiwaone kuti uyu mphawiyu ndamene zikukhala ngati zikumusokonekera zimawawa iye pamavuto zinthu zina timachotsapo kuti zinthu ziyende ndichoncho njirake ndimeneyoyo kangoyimitsani wotatione kuti misonkho ononeka papadi tikuthandizani munjira yoyenerera tikugwira ntchito ukapezanso kuti ayi nditochepa tikugwira ntchito zambiri zipangidwa tchanelo kuzipani za ndale kuma project ena olowa nthumba mwa anthu mwaona fake tote pakati pano pamuda imitsaka imaleviwa kukwera kwa mafuta konduko palibe chomwe mungachita akwera pa dziko lonse lapansi komano tachotsani ti maleviti paoneke kuti pakuchita china chake chofuna kuthandizira kuti muthandizade anthu kuti atafuna athandizike chabwino tikapumulire ndi mmene tikuchitira program ya lero ya gwedegwede tibweranso Supreme Machinery and General Dealers kupwekesa ulimi komanso value addition pa mtengo wozizira kasulo yedzekani yakwana nthawi yogwiritsa ntchito zida zamakono ife ya Supreme Machinery and General Dealers timapezeka ndi katundu osiyanasiyana monga ma maize sheller, ma groundnut sheller, ma thresher opundira mpunga ndi soya, ma rice mill, ma solar water pump a 3 inches ndi ma solar panel a 400 watts, ma handheld power tiller tilinso ndi zina monga ma peanut butter making machine, ma chaff cutter,
magrain crusher opangira ufa ndi chakudya cha nkhuku ndi zina zambiri. Shop yathu ikupezeka ku area 43 sector 3 pafupi ndi area 43 sana moyang'anizana ndi Thokozani Catholic Private School. Phone 0984 519 062 0883 431 321. Ndikulandeni chigawo chachiwiri cha program ya Gwede tipitirize kuzungula nkhani zimene tabwera nazo. Timakondwera nthawi zonse kunyadira kuti makhala pamenepo kuitsatira program ineyi. Ndikulandeni chigawo chachiwiri pa mpanda. ACB yarifufuza anthu ena 4 akwejengo kwataninso kumenewo. Bungwe la SIDED lanamiwa linalembera bungwe la lolimbana ndi kuthana ndi ziphuphu m'dziko muno kuti pali nkhani ina yomwe inachitika ku Ijengo yokhuza anthu 4 yokhuza ndalama yokwana 183 million kwacha yomwe anapereka contract ku kampani ina ya ku Hong Kong mu chaka cha 2023 yokhuza amati Chingonda hydropower plant kuti kumeneko palibe ntchito yomwe inagwirika koma ndalama zinatani zinaperekedwa ndi afufuze adayamba kufufuza nthawi ilapitayo koma zinongokhaliridwa ndi ICB atsimikiza kunena kuti pano pakufufuza anthu ena 4 akuluakulu anayi aku Ijengo omwe mwina athiridwa zingwe posachedwa pomwepa kafukufuku akatha kuti adziwe kuti chidachitika nchani 103 million imeneyi idayenda bwanji chomwe chidapangisa kuti chinthu chosaoneka chichitike pa nkhani ya contract imeneyi yokhoza malo amene wopangira magetsi a Chingonda ndi chani ndetimva kutsogoloko kuti ndi ndani mayina ositachula kaya ICB amalize kufufuza kaya ndetibwere pano kuti ngakuti ndablesa akuti komanso ablesa akuti chifukwa kuba kuti anthuwa sichinayi kuba kuti anthu onyamabera ndikumafuna kuti adzichita matukutuku adzitenga akazi amene akuona kuti iwowo ali nkuthekera kakulanda akazi eni kakumowafike akafika akhale madolo adzendera dzimagamoto zovuta kuti basi tichoma mabera ndicho sichinayi nde amenewawa anthu anayi amenewawa edu kubera ublesa avange maintain sala yako enda kuidula sonko ungakapangira bless ukanika kuziblessa weka ukablessere ndani ukanika kuja ukanika bless weka zimbe ndizoma babera atu sura babera za phindu koma akhani zibwezi folo zibwezi atama mai azikagulira zibwezi zo iPhone adzikatani akafika pamalo anthu adzaombera mmanja adzigulamo basi ezaka za nyuma cha boma koma kulagwa sizona kulagwa nditutu chabwino timalize ndi nkhani eno kuti boma atiti ufuna upeza anthu akunja kuti adzakhazikise ma mega farms atikanika tokha lero ku parliament kunali nkhani imeneyi yonena kuti boma kupatula mwina ama defense force a prison ama makhani mega farms afuna kuyang'ananso kuti kutibwerese ma investors ena ndithu azalose nkhani ya kapangidwe kupititsa patsogolo nkhani ya malimidwe komanso kudya nkhani yomwe ili kama mwa anthu kuti mpakana nkhani ya mega farm tibwerese ma investors anthu ochoka kapena not andziko momwe muno akhozokhala mdziko momwe muno oti ali ndi chuma chawo kale ali nkuthekera kapena akhoza kuchoka kunja kuti azathandize nkhani ya ulimi mdziko muno nkhani ya mega farm nani ndi yabwino kwambiri ndi idea yabwino kwambiri ngati kuli mayiko amene achita bwino pa nkhani ya ulimi samadalira ulimi wathu omwe timapanga ife wakhaso wapachaka wakamodzi mega farm ndi chifamu chachikulu chokuti chimalimira machini salima ndi makasu chili ndi ulimi wa nthirira nthawi zonse ndi ulimi wokuti amathamunda uja kuugawa onena kuti kuno nduko tizilima chimanga kuno nduko tizilima mpunga kuno nduko tizilima mbatatesi nthawi zonse kukolola asakololera manja kumakhala machini okololera zikachomwe kuja mmakhandi ka factory kakang'ono komwe zinthu zija zimafika mmene muja kuzipanga process kakuzitsuka kakuzika ma plastic bag zoyenerera kuti zikhozopita ku mashop kapita kutumiza kunja imene ndi mega farm so
anthu anatenga ngongole ndakongeresi Megafarm inu mugazo anatenga ngongole nthawi angapangezezi Megafarm yokasolera chimanga kunyumba amaiziwa so Megafarm ndolo kusola chimanga wake susola suita nanthu tabaya mdzasole ayisolera kunyumba atadatenga ngongole ya Megafarm ndakolo ataita nanthu tabaya mdzasole timasolera machine pali ndi endi chimasoleka anthu yomwe akololayo chigawo cha maindo phesi likupita uko makoko akupita uko chisononko chupita uko chimanga chupita uko ndiye munthu amadatenga ngongole ati ya Megafarm kukongeresa zimene zangakwanitsa anasesa bantu bamutu Megafarm so nkhani ya Megafarm ndi imene ifananisa kamati Megafarm tikozo kali ma Megafarm 6 okay mene ili irovo mucha kunjalo kucha yose ili Megafarm imozi totenda kitapa tsabalo akulima mbewu zoyenera akukolola chaka chose simungasowe chakudya dziko muno ayinde komano mwina ganizo ilili likozokhala bwino kapena lola kuika mwina potengera kuti chinthu chitima chilowetsa ndale aona kuti andala anachitenga anachilephera anthu ambiri sanapereke ndalama zawo sanabweze ndalama amanamizira nkhani kuti so Megafarm tusudalira ulimi wa uji wa mvula munthu atenga ati sinachite bwino futi mvula sinachite bwino are you serious ndamva akulu enake akuti ulimi wawo wadatenga ndalama za Megafarm sanachite bwino ulimi wa Megafarm sudalira mvula zona ndi nthawi zonse kuti ndi irrigation drip irrigation iso kapena geomathira mwamba ija nthawi zonse throughout so mukaona kuti ifeyo takwanitsa mukapeza kuti zinthuzi andale amangotengera pofuna kuti iwo wakhale matumba mawa zinamiza ngati kuti atenga chakuti then ndi ganizo labwino foni mukaona maiko wa South Africa mukaone kuti kodi South Africa malima ndani mukapeza kuti ndazo omwe makhala serious mukapita kandi ku Sudan amene amayendetsa mafamu ndi ndani mukapita ku Israel ndi ndani amene apanga nkhani mafamu amene ajawa khoza bwa technology yawo yoti khoza kuthandiza tikhoza peza ma investors saving ma Megafarm ndikuphatikiza ndi abushiriso amapanga za Megafarm mukaphunzire kwabatsaso waje kwapanga empower paliso asimbiso ali ndi Megafarm so I think achichola aliso amalimaso kwambiriso kwambiri kandi foja kandi chimanga anthu amene ajawa malawena tikoza kwapanga empower amene tikuona ali nkuthekera koma osapereka kwa munthu wandali fota amavina kuchipanga sanalime komanso kupangaso yes nkhani yabwino pamene tikufuna kubweretsa ma investors tionenso kuti tili ndi anthu ati kumalawi kunoko mwina folo amene apanga za ulimi kandi apushire aja kandi asimbi yes kandi achichola amene ajaso kwathandiza ndi ndalama kwathandiza zoyenerera pamene tikutenga so ma investors izi zopereka ndalama za Megafarm kwa munthu otazidalira ulimi wa December aunkhani munda chifukwa choti ngwachipano basi Megafarm yakwana aunkhani munda ochoka pano kufika kuanda baudi ina minda ikulikulu osati ma Megafarm ang'ono Megafarm naiwala minda ikulikulu imene naiti omataziona so ndiganizo labwino komanso tithandize ena amene apanga kale ulimi otera alipo dziko munomo omwe sapanga zachipani koma amakhala akulima afuna kuthandizana chachikulu ndikuyika fundo zomveka komanso kuti ma investors akabwera adzidzaganizira Malawi akapanga ulimi wawo asanagulitse kunja chifukwa chokuti tikapanga ulimi wabwino tikalima zinthu zoyenerera zina timatumiza kunja ndalama zimabwera pembe ndolizo kutithandizaso kumbali yachani ya forex sitingokamba za ulimi wathu ongojawo koma tifuna tipange ulimi oti dziko lino likhuta ndipo chakudya chambiri chitsala tigulitsa kunja kodi achipana ali kuthekera hayi sali kuthekera koma kuli anthu ena kumalawi kuna ali kuthekera koma timayang'ana ndi sola ndali sifuna kupanga support pamene tikuita na investors wabwere awo athu aso tapange support chabwino timalize choncho lera mulibe zolengeza za kumapeto zilibe ndithoto andale anatuluka ku Easter Jenasa tinaona Akabambe tinaona Shadrack na Malomba tinaona anaseza nawo ntanda ndito wenaso ndi ndani I think ndinaona nthawi kubadura ndale anthu wasonda Khristu yamafunika tsikulo limeje lomwe anthu ambiri amapemphera zimakomba kama bola kumanyamula ndi mtima wonse osati oti andione ena feso tinanyamula kumakambira panalibe koma amene ananyamula nkujambula ndijambule amanyamula kuti mavuto
Adela sisi nyamura kumbira badali iro yanga na ndosa limene jamu ino nimalize cho program yake kuna kunyamulira kusauka na Yesu yo kapera adione tabino nditu timalize cho program ya lero abantu bamusifu na banda kuzukula nkhani zimene tinabwera nazo ine ndiselina dumbula timakondwera kuti makapa amene pakuitsatira program ine pitizani kuona ma program ino tsatira tapita gwede Supreme Machinery and General Dealers kupwekesa ulimi komanso value addition pa mtengo wozizira. Kasulo yedzekani yakwana nthawi yogwiritsa ntchito zida zamakono. Ife ya Supreme Machinery and General Dealers timapezeka ndi katundu osiyanasiyana monga ma maize sheller, ma groundnut sheller, ma thresher opundira mpunga ndi soya, ma rice mill, ma solar water pump a 3 inches ndi ma solar panel a 400 watts, ma handheld power tiller tilinso ndi zina monga ma peanut butter making machine, ma chaff cutter, ma grain crusher opangira ufa ndi chakudya cha nkhuku ndi zina zambiri. Shop yathu ikupezeka ku area 43 sector 3 pafupi ndi area 43 sana moyang'anizana ndi Thokozani Catholic Private School. Phone 0984 519 062 0883 431 321.